Buenas tardes, profesor. Soy el maestrando Luis Castillo y voy a hablar un poco sobre lo que son unas reflexiones acerca de el daño prolongado a las personas sobre los ruidos y las vibraciones para personas sometidas a ruidos de niveles mayores que 60 decibeles. Las reacciones más frecuentes son aceleración de la respiración, pulso, aumento de la presión arterial, disminución del peritalismo digestivo que ocasiona gastritis o colitis. Son problemas neuromusculares que ocasionan dolor, falta de coordinación, disminución de la visión nocturna, aumento de la fatiga y dificultad para dormir. Se ha comprobado que los niños sometidos a ruidos constantes, fuertes, poseen niveles más elevados de tensión arterial que aquellos que no lo están y que suelen continuar con la madurez, posibilitando un mayor índice en enfermedades cardiovasculares. Numerosos estudios concluyen que un ruido por encima de los 55 decibeles produce cambios en el sistema hormonal e inmunitario que conllevan cambios vasculares y nerviosos como el aumento del ritmo cardíaco, la tensión arterial, el empeoramiento de la circulación periférica, el aumento de la glucosa, el colesterol, los niveles de lípidos. Además repercute el sueño produciendo insomnio, lo que conduce a un cansancio general que disminuirá las defensas y posibilitará la aparición de enfermedades infecciosas. Una exposición constante por encima de los 45 decibeles impide un sueño apacible. Por otra parte, tenemos los efectos psicológicos. Pueden mencionarse estrés, insomnio, irritabilidad, sistema depresivo, falta de concentración, rendimiento menor en el trabajo, entre otros casos. Un grupo de población que sufre mucho estrés tiene estas consecuencias, que son las escolares, cuya falta de concentración incluso en las propias casas hace que tengan un rendimiento escolar más bajo. También hay otros efectos sociales adversos como problemas de la comunicación que pueden llevar incluso al aislamiento. Muchas gracias.